Rimeikapta chiwui khamataiya paobing. Manipurli zam legalize kasā cabinet na mayāmihaira. Tangkhulnao kathumli Kukiwui vang spy kasā phenda Sowumbungli zakshilāk eina shaomihaira. Leikhayang athor, aja The Tangkhul Express wui pao, Iknguiru L Shimray ina pāmidalei, paobing maisā eina nganāngarumsa. Manipurli zam legalize sākhavai cabinet tuitak tāhaira. State alungli zam semkashok production, manufacture, zam kahai, yorkashok, ngalei kateiwui eina lokhaung, phaung phungvā kasā khayor, la khamang hi legalize sākhavai State Finance Department na proposal mikaka State Cabinet na mayāmihaira. Tuitak chi Manipur Cabinet na horthang kakhuina, chithang Manipur Excise Rules li khangachei khuirāra kajila tuitak khuihaira. Manipur Sports Development Code 2023 la mayāmihaira. Ithumna phaningungpai, Manipurli zam kahāng khayor hikathā ban sāhai kasā chi 2022 P kachāng partially lift sākhami cabinet decision adopt sāhairasai. Zam legalize sākhami chi state wui revenue mathāmeikhavai kala makhamathā illicit zam khamangna phasāli sākazi kashok suitāmeikhavaina jiya. Maram hiwui gazette notification ajawui December khayon kachāngli shokra da hānga. State Cabinet khangasan chili Directorate of Rural Development and Panchayati Raj wui azingli MGNREG wui staff regularization and absorption maram review sāra kajila tāhaira. The Manipur Prevention of Malpractices in High School Leaving Certificate Examination and Higher Secondary Examination wui enactment la approve sāhaira. JNIMS Hospital li nursing sisters post 86 sangmikhavai la mayāhaira. Ngalei khalowui vang Direct Purchase Committee semkhavai kala CAF and BD wui vang 5000 MT capacity godown Babupara Jiribamli semkhavai la State Cabinet na mayāhaira. Imphalwui eina Ukhrul kaokida zatkasā Tangkhulnao kathumli khutlai khangathānnaobingna shaomihaira. Otshot chi achahon tarik 3 ngayā Sowumbungli kashokna, athumna Scorpio garili zatkasāli Sowumbungwui shanao sanna identity check sāra da ngayā pung 9 shikhali khamhaowa. Identity verifications kuphailala machihola khutlai kasing mi phangāna Gypsy kachir akhali phungthuihailaga zakshilāk eina shaomikahaina jidalei. Victim akhana kahāng, Meira Paibibing china athumwui identity theikhuihaoda chihokhavai mibing chili hānga, kha chili manganāsangla mibing china athumli thong ngalem apam akhali khuivālaga vākashaona, apam chili mi phangā chimang maningla kateila rāzanga jiya. Tangkhul kathum chili Kukiwui spy informer na da phenhaowa, athumna maningmana jilala shaomida naomei einala machitlaga sākahaina jiya. Mibing china athumwui akhungli naomei namshanda kapra da machida kaji victim china hānga. Athumna sangkasā kuihonli magnetic head clip ball marker kasāda chila Kukiwui symbol na da phenhaowa. Thongpam chili shaoshaomikahai thili apam kateili khuivālaga yamkhavai, yongkhavai hānga, kha athumna mahengsangthuwa ji. Mibing chiwui ngachaili akhana Tangkhul shanao akhali phone sālaga athumwui identity la khu ram confirm sākahai thili athumli chihonao kajina. Athumwui gari hanmida Ukhrul kangasakkhavai chihokhamili ngayā pung 1 tāhairasaiya. Athumna ngacheehaokada police li ngalāngda report masāmana, kha Tuesday thang Ukhrul SP wui mangā eina Ukhrul Police li complaint thāsanga. Chithang athum Ukhrul District Hospital li medical check-up vāsai, maram chiwui vang Ukhrul Police li FIR thāsanghaira. Tangkhul wungramli Vareshi pao ungkashungwui eina zingkum 125 kakashungwui ringkaphā Quasquicentennial khamayon angarān angayei aja haophok haira. Tangkhul Naga Baptist Gospel na Vareshi kasāwui Quasquicentennial khamayon angarān angayei chi Tangkhul Naga Baptist Convention wui EDNBA, NDNBA, SDNBA kala DNBA Myanmar hibing hina makhokmida Ukhrul Headquarter Ground li mayonra, kazip chi khanao thang kupsangki kajina. Tangkhul Vareshiwui vang khamataiya machut sāda angarān angayei maholak eina sākhamei sādalei, kha angarān angayei chili ngashiklaga Manipurwui Mother Church bing phokakhui mamashungmana da GPRN-WDR na chizi khami shokhaira. Ung Tangkhul Region GPRN wui Secretary Cyrus Konghar na shoi sāda chizi khami kashokli kahāng. Manipur Vareshi kala Tangkhul Church wui thotchan athishurda Phungyo Baptist Church Dangrei Ukhrul hina Tangkhul ngalei kala Manipur ngaleili rimeikapta lingkakā church na. Church hi Reverend William Pettigrew na 1901 kumli haophok khamina. Phungyo Baptist Church Dangrei Ukhrul hina Manipur wui khare kala Mother Church na kaji hi thotchanna proof sāhaida leida WDR chizu khami chili kapisanga. Maram chiwui vang eina Tangkhul Naga Baptist Gospel 125 celebration wui Memorial Stone shunda khalei chili Phungyo Baptist Church NDNBA Thahao Wino Ukhrul china Mother Church Manipur da kapisangda khalei chi mamashungmana da GPRN WDR na kapishok haira. Naga miyur hi Varewui miyurna kaji hāngda Mother Church wui thotchan masāshimit paimara kala church masākhai paimara jihaira. Kachikathā church kala longnaona Manipur wui Mother Church ngapai shāra da GPRN WDR na chizu khami chili hāngsanga. Ithumna theipai, maram hiwui tharkhami Manipur Baptist Convention nala shokmida Ukhrul Dangreili khalei Phungyo Baptist Church china Manipur wui khare Mother Church na da shokhaira. Reverend Zaklei Kapingna pastor sāda khalei Phungyo Baptist Church chinala maram chiwui vang achahon thang pao shokhaira. Phungyo Baptist Church Ukhrul Manipur maningla katei church na ava church, church wui aming kala church wui logo masingpailākmara jihaira. 2008 li kaithui kahai church na ava church claim masāpaimana kaji hi church wui deacon board na hāngsanga. Phungyo Baptist Church na aya press conference ngahotda Associate Pastor Seth Rukuina kahāng, Manipur wui Mother Church akhamanga jiya Phungyo Baptist Church na 1901 kum mayarnao 12li Reverend William Pettigrew na Ngayiru Rukhongli rahikmida Tangkhulli Vareshi haokaphokna. Church china yaruili church amingwui maramla theingasakngai, church semkā kahai pam chili kaphung ayova Beautiful Hill da Pettigrew na phokmida 1916 kumwui eina Phungyo da aming zatra kahaina jiya. Mother Church mingpho maramli Phungyo Baptist Church wui Secretary Ashong Siro na kahāng. Everyone, my name is Ashong and I'm the secretary of the church, that is Phungyo Baptist Church Ukhrul. Phungyo Baptist Church, located at Dangrei, Ukhrul, is the first Christian church in Manipur. Being the first Christian church, Phungyo Baptist Church is recognized as the mother church of Manipur by Manipur Baptist Convention. Recently, it is known that some other church is using the name Phungyo Baptist Church, the logo, and the nomenclature, that is Mother Church Manipur. This is illegal. I would like to say this. Thank you. Hamleikhongli khalei Basei Books and Studio li Emrishinna kakapi aphora yangkhai yanwui maramli khangasan khuikā haira. Angarān angayei chi aya khuikakāna, aphora chi ngashanli pheisin sāda kakapina. Khanuithotbing ithumwui ngashan hi khi kali shichinran, mashichinran kaji maram kala lairik chi ngashanwui shanvai chonvaili matailāk eina pheisin sālaga kakapina da hānga. Basei Books and Studio wui proprietor na kahāng, studio chi library eina workshop ngarumda sākapai apam akhana. Lairik kapāwui ningkasang leihao la Delhi li kapam atamlila khanuithot lairikli maningsangla tāthui mamanda khalei theilaga awui ngasotnao kathumli ngasoda book studio chi kashona jiya. Manipur rot khamaratna hapkhanoda university kateili vākhangai katamnaobingli Supreme Court na apong kathum mihaira. Katam kashi mapankhavai da rot khamaratli sākazi katamnao 254 sorkar universities kateili relocate sākhavai kapo kasāna. Kapo chili ngahānkāmida Supreme Court na kahāng, katamnaobing china Manipur University li online eina class zangpaira, maningakha Assam University, Silchar li vāpaira, la maningakha North East Hill University, Shillong li vāzangpaira. Katamnaobingwui angaret mathāmeikhavai Justice Geeta Mittal na kathān committee na administrative decisions phākhamei yangmiranu da SC na chizimiya. Solicitor General Tushar Mehta na kahāng, katamnaona kachangkhat rot khamaratwui eina yāmkathui kasā kharek khala theikhuishiya. Ana kahāng Central University li admission samkaphang saklāk haoda rot khamaratwui eina maningla university phākhameili tamkhavai relocate kasāla zangsāpai. Chithāda sāda CJI na nganaikhamei universities, Assam University eina North East Hill University suggest kasāna. Katamnaobingwui kasak katei leilala, Justice Gita Mittal na kathān committee chili hāngpaira, ana state administration li ngasoda yangsangmira da karot china hānga. University kateili vāhaowa da degree masamkaphangli MU na kapan maleingasakranu da karot bench na hāngsanga. Tengnoupal li mi 13 thikahaiwui shimkhurbingna sorkarwui compensation naomang eina ya machiphalungmara da yaruina kasat haira. Mawon sākahaibingwui kathingun JNIMS li haida chili khavā shimkhurla yaruibingna kakhanang phongshoka. Sifuda khalei shimkhurbing china khokha sāda kathingunbing chi Andro li rikdara jihaira. Rot khamaratli kathi kasār shokakha sorkarna compensation nao khami kala otpam milaga chi eina vaikahai khangachā zatkhana chi ngachei khangasak darkar sāi da yarui kazip chili hāngngaroka. Tengnoupal otshot chili makhamayā Khwairamband Keithelwui Ventures eina leikhalonnaobingnala kakhanang phongshok haira. Athumna dukan shungngarokda Leitho village pamli thisangkahaibingwui vang kakhanangla khayākashi phongshoka. Keithel chili ot khayor ima akhana state sorkarwui makathukli khangahān sāda N Biren Singh sorkarna khiwui vang state richumnaobingwui mirin secure masāmi kharar khala da khangahān sāi. IT pao athishurda achahon tarik 4 thang Tengnoupal Leitho pamli ngakap khangarokli thikahaibing chi machutkhuisir haira, aming phongmi kahaili yangakha thikahai 13 chi saikora Meiteina. Aya JNIMS li mawon sākahaiwui shimkhur akhashina kahāng thākha, ngakap khangarokli thikasang maningla tukhuilaga rekha rekthat kahaila zangda lei. Otshot chili mawon sākahai Rocky Thingom shina kahāng, Rocky li Kuki militants na tukhuilaga vāsāthat kahaina jida lei. Mizoram sorkar ngacheilala state china Myanmar eina Manipur refugees bingli khuikasang mangacheimara jihaira. Outgoing CM Zoramthanga na assembly elections li khanganing Zo nationalism wui vang panglāk eina nganingmida refugees li makhamayā centre wui chizi khamili mahengsangla rai. Ithumna theipai, centre sorkarna September bi kachāng chizi mikahai athishurda Myanmar refugees bingwui biometric data kazipkhuiki kajina, kha chili outgoing CM Zoramthanga wui sorkarna manganāsangla rāhairasai. Mizoramwui Chief Minister sārāda khalei Zoram People's Movement founder Lalduhoma na kahāng, ashiwui sorkarnala ridawui sorkar thāda Myanmar la Manipur wui richumnaobingli ngayinkhui ngasakda khangachon mira jihaira. Assembly elections wui vang sakchangda campaign kasāli Mizo National Front na Zo Nationalist Party na da outfit kateina central sorkarwui pressure li mangasungrarlapai da hāngsai. Kha seat sangmatiwuili magada shini yuikahai Zoram People's Movement nala refugees maramli state chiwui position chichingra jihaira. Maram hi humanitarian na da Lalduhoma na hānga. Mizoram Chief Minister Zoramthanga shi party na yuilākra da ninghakrei leikasā mungshokla Lalduhoma shi ZPM pana mathāmeikhar yuikahaina. Mizoram state li khare sāda achiwui election hili shanao kathum assembly li kapangkā haira. Tangkhul Naga Zingsho Longphang TZNL wui phungvu makhalei hina maram sāda emergency longshim pamkhavai langchin sāhaira. Phungvu makhaleiwui vang eina administration wui ot mangā mathāda makhuikapai leihaoda, achiwui tarik 15 ngathor pung 11li longshim pamra, apamna TNL Conference Hall, Ukhrul. Minganin awunga former chairman kala well-wisher saikorana longli katom khami eina ngasoda atam chālāk eina rāzangmikhavai long china ngahot haira. Latluida achiwui khamataiya paobing. Manipurli zam legalize kasā cabinet na mayāmi haira. Tangkhulnao kathumli Kukiwui vang spy kasā phenda Sowumbungli zakshilāk eina shaomi haira. Achiwui pao hili ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho ngasāserranu.